Ni sa bula vinaka na veiwekani ni baci sarasara tiko mai na dua tale na nodatou porokaramu oqo na Sureti se Maqa ena siga vinaka nikua. Ka tale soli vata sara tale ga kina kena draki na siga vinaka nidai. Kau vakavinavinaka vakalevu sara kina keirau vata kei na noqu itokani ena noda vulagi nikua vei FMF, a promise of quality, ena vuku ni nodra veitokoni. Kena kauwaitaki tiko na bula ni veiqaravi e vale ena veisiga ka vakauasivi na vakasasaga. Dua na ka levu oqo na kakana. Dina kina na vosa ni veiwali oya, ni tawa ga na kete qai rawa na reterete. Via vakata oya, e? Ia, vei kemuni na veiwekani, kalougata ni tiko na noda vulagi. Vakavinavinaka tale ga vei ira ni ra solia tu na nodra gauna ka ra vakaiotaka me kau vakavoleka sara mai na nodra vanua ni veiqaravi vakaradini vale ena nodra itikotiko ni siga nikua. Sureti se Maqa ena vo ni veitokoni ni FMF. Me na ra na vakamacalataki ira mada. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka. Vakamacalataki. Na yacaqu o Toka Saradini Vuna. Gone yalewa ni Naisogovau, Bau, Tailevu. Au vakawati na Kaulevu, Nakelo, Tailevu. Sa dina. Me via vica toka na ikalawa mai kea i na koro i ke? Tolu. E tolu ga na ikalawa. Na vakalevu sara vei kemuni na dau tiko mai, mai vakaraitaka vei keda na siga nikua, marama tau. Koya na so na vanua era dau kaya na Waitanutanu se na Basese ena siga vinaka nikua. Marama tau. Naka, qo na Basese ga. Koya. Na tolo ni rourou ga. Oi. Keda dau vakayagataka na rourou, da dau kauta laivi na Dina sara. E tiko Basese. Io, tiko toka na kena yaga. Koya. Da kauta laivi ga na kulina ga qo. Qori. Vakasoso vata ga na kulina ga qo. Ia. Aica. Rawarawa wale tu. So era kila era dau qisi. Right. Roti, raisi, rai kena e cei toka ya. Qisi. Ko qo e me boil. Me vakarakara. Oti ya sa qai miti. Me miti. Kena ibalebale ni ra vakaraitaka toka ya me qisi na roti, na vlawa na FMF, vaka tale kina na raisi tale ga vei FMF. A promise of quality, raica? Ya vei kemuni na veiwekani, sa dina. Koya qori, vata kei na, o raica toka qo ni sa yaca toka na karoti. Vica na nomuni karoti ni vakaraitaka qori? E veimama ga, dua na kareti veimamataka ga. Koya. Dua na kareti, qo e tolu na tomata. Tolu na tomata. Dua ga na veimama ni varasa. Dua tale ga na veimama ga ni red onion. Qori. Vata kei na masima ga toka. Qori. Na kena, kena niu ga qo. Koya. Qo e lima na niu, lima na niu qo, dua ga na kena bilowai. Bilowai. Ia. Dua ga na bilowai. Loba kina. Loba kina na niu. Sa rauta me sosoko vinaka. Sega sara tu ga ni o raica va na boto ni joke tale i botona, sa raica na kena vavaku vinaka na sosoko. Ni kena sosoko ga, kena kana vinaka. Kena kana vinaka. Dua na kanakana tiko kina, e? Vinaka. Daru sa tekivu sara yani. Ia. Na vakalevu sara ya vei kemuni na veiwekani, na nodaru na sarava tiko yani na kena caka na basese. O, ko kila me dau draki vatu qo. Maleka me basese wale ga. Soko i loma na tuna, se, tuna. Se na lako vata kei na kai, se o nanuma me lako vata kei na ika, rawa ni ika buta na lewena. Qai caka vata. Me vaka e tukuna na marama tau, ni kena dina ga na lolo. Kena dina ga na lolo. Koya me sosoko vinaka sara toka ga. Pou, tiko kina na ikanakana, qai tiko kina o ratou tale qo. Sa e ga ma. Ia. Ya na Sureti se Maqa, vata kei FMF, a promise of quality. Sa vaka au raica tu na gauna e sa na vabuta kina, e? Ya vei kemuni na veiwekani, e? Kena ibalebale sa toka ya. A bue sara tu ga na kena wai. Bue sara tu ga na kena wai. Ko na kena wai ena qai vakabutari koya sara ga na basese, ya. Kena masima. Kena masima ya. Koya. A qai sala ya na basese. Basese. U, totoka. Ma. Dau kaya o ratou mai Vanua Levu, ma sa ati. Qai sogo toka yani na kena kuro. Vakalailai. Na viavia vica na miniti kemuni sa na matata vinaka toka vei kemuni, e? 5 na miniti. Sa na rawa ni malumu vinaka. Kena beseni vata na kena wai, me qai toini tale yani kina o koya vata dua na sepuni masima. Sega ni so koya ga ya na kena masima. Sega. Koya me na sova tale vua na wai me vabatabata. Vaka ga na ota. Ni buta na ota qai biu vua na beseni. Baleta kevaka iko na bita katakata na loaloa na. Oi, totoka ya, dua tale na kena ya. Kevaka o na bita ga mai ena loma ni kuro na kena wai katakata ya, o cakava sara, ena veisautaka na kena rairai drokadroka, ena loaloa. Kena ibalebale, na wai droka sa na vakarautaki tale tu ga. Mai kea ga, kei na loma ni wai droka. E maroroi o koya na kena drokadroka vinaka. Ia vei kemuni na veiwekani, solia tale ga na kena malumu vinaka. Sa livi na kena wai. Matai na, ko na basisi. Ni sa caka tale ga vaya. Me qai biuta toka na masi mai loma ni basisi. O. Me rawa ni kataka toka na mila. O. So na gauna da dau vakasaqara na veimila. Dina sara. Se bera ni ka qai dau toka na rourou mada, e? Ni na kaya na rourou levu ra sega, ko ni saqara o kaya baleta ni o koya liga mila. Liga mila. E, sega, ia qo, ia bata mai na rourou, kei koya qo rau dua ga. Ia. Kena ibalebale na viavia vaka tale toka ga ya, e? Na mila koya e leqataki tiko. Ia vei kemuni dou oti mai raica, na wai droka, sa biu kina na masima. Ia. Koya me na kauta laivi, me na maroroya laivi na kena mila au a vakaraitaka tiko. Ia vei kemuni na veiwekani dou vo tiko mai na basi se, kila na noqu vakanananu na gauna qo. Sa tu sara tu ga na kena iotioti. Na gauna e sa na sova kina na kena lolo. Au a diva mada ga mo mai tiko kina. Qo na Sureti se Maqa vata kei FMF, a promise of quality. Sa viavia o koya sara tu ga qo vei kemuni na veiwekani ni dou vo tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Sa o koya sa kena irairai mada ga sa malumu mai vaka ga na mata i marama tau. Ia vei kemuni na dou vo tiko mai. Ia. Sa na o koya sara ga ya. Aina. Na masima koya na maroroya toka na kena mila, e? Io. Kena ibalebale sa na via vica na miniti tale ya tau ni bera ni o ni qai bera koya. Na koya sara ga. Na koya sara ga ya. Oti ga qai strain taki ga. Ia. Na oti ya, me kau laivi na kena wai. Wow, totoka. Dua sara ga na kena drokadroka vinaka. Vei kemuni na veiwekani, dua na ka na ni da vakasasaqa sara tale ga na irairai e tiko kina, e. Koya matai mada ga ni ka i sureta. Qai tiko vata kei na kena iboi, qai dua tani tale. Ia vei kemuni na veiwekani dou vo tiko mai na Sureti se Maqa, raica mada na kena totolo. Sega sara ni taura na aua na nomu vakarautaka na kena oqo. Koya e kaya o marama tau, ni o volia na rourou, e tiko vata sara tale ga kei na kena bana ya. Koya dau lekaleka tu ga. Ia na kua ni o biuta laivi ya na kena bana. E de rairai ra sa kila tale tiko beka ga na dauvolitaka ni rau yaga ruarua. Qai o raica toka e rawa ni biuta o koya e rua na gauna ni ka. Ia vei kemuni na dau vo tiko mai ni siga sa kania na rourou, e maroroya toka na kena bana ya. Me baleta na nomuni na cakava me basisi. Sa koya sara ga ya. Ia vei kemuni na dau vo tiko mai ni siga vinaka edaidai, sa na qai vakarau me daru na sarava yani na kena sa na qai waki vata o lolo kei na kena gacagaca kecekece. Daru sa vakarautaka tu ni bera ni na qai vakayagataki yani na basisi ena siga levu vinaka nikua. Qo na nodaru porokaramu na Sureti se Maqa. E veitokoni kina o FMF, a promise of quality. Ko sa na vakarau me ra na waki vata kei na kena veigacagaca ko ra vakarautaki tiko. Tomata sa biu ya, na varasa, io, red onion. Qo ko na varasa daru vakayagataka na veisiga? Io. Io, koya qo. Ka tale ga kina kena carrot ga qo, kareti. Qo. Kena maqosa ga, kena maleka. Io, kena maleka, dina sara. Qai dua ga toka ga na masima vakalailai. Io. Ia. Na vakatotoka ga na levu ni ka o vakasaqara kei na levu ni masima o na vakayagataka kina, e? Sa qai miti yani cake. Qori. Sa qai biu yani kina na, wow! Bo! Sa vakaciri loloma. Sa oti toka qo na miti basisi. Io. Kena ibalebale qori tau e sa koya sara tu ga. Sa qai o wakia vata wale ga vakavinaka kei na lolo. Io. Me rawa ni veicurumaki vinaka toka. Qai vakatotoka vei kemuni kevaka o ni vinakata me. Qai toka yani kina na tuna. Sa qai vinaka sara ya. Sa qai lako vinaka sara. Veisautaka tale dua na kena kanakana ya. Ma. Raica? Dua na kena tuna. Kena tuna tale ya. Na vinakata me vakamoli. Kena moli, me vakatautaki toka. Ia vei kemuni na veiwekani ni dou vata tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Basisi sa vakarau sara tu ga qo. Kena ibalebale sa qai vo qo iko ena siga levu vinaka edaidai. Ia na kena vakarautaki tiko ena koro vakaturaga o Nakaulevu ena yasana vakaturaga o Tailevu ena siga levu vinaka nikua. Dau kaya o ratou mai na koro ni mai ana. Ia na Sureti se Maqa ena siga levu vinaka edaidai. Ka vakavinavinakataki vakalevu sara o FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni. Nanuma vinaka tiko ni na oti oqo daru na qai raica mada na kai, na kena icakacaka. Koya kila o marama tau, marama tau, vakamacalataka mada na kai ya, e cava na kena yacana, e vakarakara ga se? Vakarakara ga, qai kari toka e lima tale ga kena niu. Kena niu, right. Vakasaqara na niu me kua sara ni kere sivia, qai sova ga ni dela ni kai. Oh, vakayagataki sara. Vakayagataki sara. Ni tiko na tomata, varasa. Vaka ga qo. Ia, vaka ga na basisi. E tiko kina na ikanakana. Ia vei kemuni na veiwekani dou vata tiko mai na siga vinaka edaidai. Na kena isaluwaki taucoko ya na tomata, na karoti, qai tiko kina rau na na varasa ruarua ya. Rau solia vakataucoko tale ga kina na ikanakana kei na kena boi vinaka. Me qai so lolo sosoko toka. Au sa moce ga i ke. Ia vei kemuni na veiwekani dau moce tiko mai, daru qai namaka toka ya na kai kei na kena lolo lima sara tale ga na kena niu. Wow! Na kau levu ga sa rawata. Dau veimama na kena bilowai. Na kau levu ga sa rawata ni siga levu vinaka nikua. Marama tou kila ni levu tale ga na gauna ni dau vakaveicau ni ti. Vakayagataka tale ga na salo kei na kakana na valawa i FMF ena veigauna kece sara ya. Ko e dua na tikina vakaraitaka toka na baseisei e rawa ni caka me baseisei, e rawa ni musumusu ga, qai qisi ga, rawa ni cau tu ni raisi mai vei FMF, se na cava qo na roti. Na kena valawa ga mai vei FMF. Ko e dua vata kei na Sureti se Maqa. Veitokoni o FMF, a promise of quality. Sa saqa toka ya na kai, e? Ni dolava mada me rawa ni. Ia vei kemuni na veiwekani, raica tiko ya sa. Sa vakarakara toka qori na kai. Na kai, koya. Vakarakara toka qo na kai. Na kai. A toka ga ni qori kena saluwake. Qori. Na kareti ga qo, dua ga na veimama ni kareti tale ga. Na tomata, varasa, vata kei na red onion. Red onion qori. Na masima ga toka yani qori. Toka ya, koya. Kena lolo ga qo, e lima tale ga na vua ni niu. Lima tale ga na vua ni niu. Sosoko vinaka. Dua veimama na bilo. Dua veimama na bilo, me rawa ni sosoko vinaka toka. Na kena wai, koya. Qai saqara toka yani. Loba vinaka ga ya saqa. Loba vinaka ga, saqa na lolo. E, marama tou, e dau levu era dau taroga, kila ni sega tale tu ga ni kunekune dredre toka vei ira na kai. Dau vei na balavu ni kena rawa ni bota na kai sa na rawa me na vakayagataki. Ni o koya ni kerekere ga mai sa tadola, e qai vua ga me malumu ga na lewena. Lewena, koya. Ve 15 na miniti. 15 na miniti. Me rawa ni buta vinaka na lewena. Me buta vinaka na lewena. Ia vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Dua na ka na kena talei. Baleta ni sega soti ni levu sara na silini o na vakayagataka kina. Au raica mada ga na kena ilakolako oqo, ena rawa tale ga ni na vakavura ilavo. Vei kemuni na tu ena koro, na liga e dua ni veiqaravi ena vuvale. Vei kemuni na cauravou kei na goneyalewa. Raica na draki ni bula nikua, sa dredre, levu era kaya ni dredre, sega. Vei, niu raica toka na kena donumaki ni siga levu nikua, e sega, sega ni dua na ka ni. Sa tura toka vei keda na qele. Tea toka ga na dalo, ni ka taucoko ya e vakayagataki kina. Koya me daru raica tiko ya. Na tabana. Na tabana. Sa qai toka ya na ka e soli ga mai vei keda na kai. Daru sa na vakarau raica yani qo na kena icakacaka ka vakabibi me na qai rawa ni vakayagataki na siga levu vinaka nikua. Vakavinavinakataki vakalevu sara o FMF, a promise of quality. Marama tou, raica tale tiko ga na kai. E levu tale ga era dau vakayagataka vaka me kari lo se kari. Io. Rawa ni lako vata tu na raisi. E so, e levu ra dau vakayagataka na kai me ka ni chop suey. Oi, ni dau rawa ni volia na lewe ni bulumakau. Ra dau vakayagataki me chop suey, lewe ni chop suey. Right? Dua tale na kena cavuikalawa ya. Kena cakacaka ga tu vei keda. Ka dina sara. Ia vei kemuni na veiwekani dau vo tiko mai ena siga levu vinaka nikua, na kena mai vakarautaki tiko na porokaramu Sureti se Maqa, e veitokoni kina o FMF, a promise of quality. Biuta ga yani vua na beseni. Koya. Me vakabatabata toka. Vakabatabata. Sovu toka na wai me vakabatabata toka me so na gauna na lewe ni kai dau nukunuku. Dau nukunuku, oya. Me qai sava toka i ka. Sa vinaka na kena nukunuku. Me vakayagataki toka ga qo na so ga na kena ka ga da dau qai ga me vana na vakasama. Banana, no, e? So e me vakamaqosataki toka na kena donu vinaka sara ga. Kena cakacaka. Sa vata vinaka ga me qai levu ga na nukunuku. Koya. Vata me rawa ni ra taleitaka na kania. So ra dau kania vaqo qai ra. Io, vaquru tale tu na kena. Da quru tale tu. Qori. Marama tau, na cava na vuna ni qai saqara tani kina na kena lolo? Au vinakata ko na ni na kerekere mo ko na lolo. Qai solia mo ko sa na sosoko. Sosoko ni lolo. Koya me kakua ni kaca bota. Me va na cream, e? Io, na cream. Kena cream e me qai sova toka i dela ni kai. Oi, dela ni kai. Koya me rawa ni qai biuta kina me, ni sa na raica mai turaga kei na marama sa e vatoqo na kena, kena ituvatuva toka ya. E, toka mai. Na vatoto ga vei kemuni na kena iwalewale ni na via cakava kina, e? Io. Biu toka vaya na kena siga levu edaidai, sa qai waraki toka na kena lolo. Ni se bera toka na kena lolo. Koya. Sa vata. Sa dina. Ia vei kemuni na veiwekani, ni rai tu mai na kena icakacaka e vakatau toka ga vei keda na noda uku. Io, kena vakamaqosa toka. Qo e via tautauvata ga na nomu uku ga o iko. Vakadua na marama. Ni uku, ni lako i danisi. Sa toka na kena logo mumu. Tia sa qai mai tavi vinaka toka na buni ga. Na vica toka na kena sau. Iboro wale toka ga vata kei na kena sau. Ko sara ga sa caka tiko qo. E? Baleta ni o qai rai ga yani. Joina. Sa na rawa ni o na sa makutu sara ga. Makutu sara ga o iko. Sa veisureti ga mai ya, e? E vaka sara ga ni o sa uku yani o qai lako yani na vanua ni sima. Na gauna o qai dabe ga kina qai dua ga na taqiri ya, o iko sa na mai tarai sara ga mo danisi. Ma. Na Sureti se Maqa vei kemuni na veiwekani, veitokoni tiko kina o FMF, na vakalevu sara. A promise of quality. Raica na kena icakacaka. Oh. Ia. Daru waraka toka kina na kena lolo sa saqa toka. Saqa toka, ya. Ma. Raica. Qo e tautauvata ga ni daru biuta toka ga na nodaru veleti. Daru qai takiva ga me kena sevuni toka qo, e? Qori. Sa daru takiva vata ga mai kena ka e sa waki vata tu. Dau tukuna o turaga ni ovisa, ko na turaga ni Cikobia. Ni o kedaru daru cola tu na nodaru lomaocaoca. Ia kedaru dabeca vinaka tu na nodaru koula. Ia vei kemuni na duavata tiko mai na siga vinaka nidai. Vata na vuravura oqo, na vuravura ni buno vata kei na oca. O na vakasaqara, o iko na kunea vakaidina. Koya gona e so na tikina vei kemuni na wekada ni duavata tiko mai na siga vinaka nikua. Ia ni vanua ni vakasasaqa eda na buno ga ka rawa me na rawa kina ni ratou kana na veitamani. Raica mada na kena sa tu qo. Qo sa qai waraka sara ga na kena lolo. Kena lolo. Me buta vinaka ga mai na lolo ya. Sa qai sova yani delana. Sova yani delana. Sa qai totoka. Sa koso sara ga ya. Vei kemuni na veiwekani sa buta qo na ikarua. Na kakana kena icakacaka na kai. Rawarawa sara. Saqasaqa mada ga ni kai sa dua na ka na kena totolo. E, kau ga mai na kai sa vavinaka ga ya. Biu yani, kena wai lailai sara. Sega ni dede, sa tadola na kai. Ga biu mai na kena wai batabata, sa vavinaka. Qai caka na kena icakacaka rawarawa sara. O tabaki dua ga o qai biuta ga yani kina na lewena. So na kena koya kosokoso vakalalai. Sa qai mix vata kei na kena o ni biuta toka ya, e? Na varasa, na tomata, vata kei na karoti e yaca. O sa qai biuta vata, sa qai tovolea me vakadabera tale kina. Sova kina na kena. Koya qo e sega, o biuta ga yani kina na kena lewena ya. Veiveirauta toka ga e dua na sivuni. Rawarawa sara toka na kena. Na oti ga ya, o iko na taura cake ga vaqo. Sa i loma sara ga ya. Da raica toka ya na kena mai saqari tiko na kai. O tia qai vakatabakidua toka na kena vakarautaki, vaka sara tale ga kina kei na baseisei. Raica toka ni kena lolo droka. Sa dua na ka na kena sosoko vinaka. Ia au raica toka mada ga na kena sa buta tu qo. Sa toka qo na baseisei. Qai vakatau vei iko rawa ni lako wale ga na baseisei, na varasa sa toka kina na tomata kei na karoti, lolo, sa na rawa ni o koya sara ga ya. Au na qai vinakata me na qai toso tale, mo vakatuna, cecere sara ya. Sa qai toka tale ga qo na kai. Rau sa buta rawa toka. Kena kakana dina, raica mada na kena tavioka. Dau kaya ratou mai na koro. Kena irairai sa tukuna ga, qori rairai e buka pepa beka ga. Se na Fiji Times sa wiliwili oti, se na wiliwili oti beka ga na nona pepa o Oto, a rairai bukana kina na buka ni tavioka. Ia sa vakarau me daru na tovolea. Vakarautaka tale tiko mo toka ke mani na lailai na kena moli vakarautaki. Sa toka qo. Kevaka e mani lailai na kena masima, me sotavi ga kina na nomu gagadre. E, au mada ga na ka au qai raica toka ya vei Tono na cakava nikua. Sega, sa rauti au vinaka sara ga. Na daru sa na tovolea mada na baseisei, kena lolo vinaka. Sosoko ni lolo tu qo. Sa o koya ga qi. Ia vei kemuni na veiwekani, tovolei mada. Toka. Toka tale ga kina na rokete. Sa mai solia na kena ikanakana dina sara ga. Tovolei mada vata kei na tavioka, e? Me vaka ni biuta mai o Tono. O kila ni dua tale na kena ikanakana tale beka na rawa ni na vakuria. Baseisei. Mo sa sega tale vakayakavi. Sega tale vakayakavi. Tou sa moce mada ga i ke. Duadua. Daru raica mada na kai. Na kai sa sega tale ni yaga na nodaru vasevuni. Sa kena sa nakiti vata sara tu ga sa tu i loma na kai. Au raica toka qo na sosoko vinaka. Tomata, na karoti. Ka sara ga ya. Lolo. A dua sa veiwalitaki au tiko mai, me qori me loma taucoko. E? Na nomu sevuni ya. Ora. Ka sara ga ya. Sa sega tale ni qai ganita tale na moli vata kei na masima. Na liga ni veiqaravi tu qo vei Tokasa. E sega tale ni dua rau lewe rua kaya. Duatani sara ga na mix mada ga sa tiko kina. Sa bau duatani. Vakavinavinaka levu vei marama tau Tokasa. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakaiotaka. Me mai vakayacori na sureti se maqa ena siga levu vinaka nikua. Dela ni soso vakaturaga na Kaulevu, na yasana o Tailevu ena siga levu vinaka nidai. Vinaka vakalevu sara FMF, a promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni na sureti se maqa ena Viti FM.